¿Y qué onda? Bienvenidos a Vas y Te Cuento. Yo soy Luis Basilio y les cuento que el día de hoy vamos a grabar la fogata nocturna, la fogata virtual para Día de Muertos. Estoy haciendo un detrás de cámaras de la grabación y ahí con toda la actitud. Tengo un relajo aquí, no les voy a mostrar todo el desmadre, pero les voy a mostrar qué me llevo. Aquí en esta maleta tengo un buen de luces, las cámaras, todo lo que son cables. Me llevo aparte el tripié para la cámara, el celular, lo que vayamos a ocupar. Me llevo a la mochila una laptop. Me llevo ropa para cambiarme, una chamarra por si hace frío, porque seguramente va a hacer frío. Y me llevo el casco de la moto porque va a pasar mi novio por mí en la moto. Y pues todo se voy a cargar en la moto. Vamos a terminar de arreglarnos y nos vamos porque ya se me hizo tarde. Si te cuento. Ya llegamos a la casa de Lizzy. Aquí se va a grabar el fogata virtual. Vean cómo vengo cargado. Tengo la mochila, el tripié, el casco. Mi novio ya se fue, nomás me vino a aventar. Gracias, amor. Gracias, porque sí está un poco lejos. Hagan de cuenta que vivimos en la misma ciudad, pero en diferentes lugares, así completamente diferentes. Y llegar aquí es un poquito complicado, en transporte público al menos. En la moto nos hicimos como 30 minutos, yo creo. Gracias, amor, eres el mejor. Y mañana no sé cómo voy a irme. Vemos. Ahí está. No huyas. Su mezcal. Que para que amarre al rato el programa, dice. Una copita mientras grabamos. Me late. Vamos a apurarnos. Oye, ¿no todos los días se sube uno a una mototaxi? Estamos produciendo, en serio. Esta es una pequeña parte creativa Que se llama poner en orden las ideas mientras comes. de estrés. Pues literalmente fuimos por un Durex y nos regalaron unos dulces. Gracias, Novedades, por sus dulces. Lady Gaga. I don't feel so good. Vamos a transformar este espacio para que aquí sea la fogata. Aquí está. Que fogata de fogata no tal fogata. Va a ser más como una mesa de adivino, pero así como bien acomodada. ¿Tú qué piensas, Liz? Que estoy cansada, pero al momento de estar grabando voy a tener mucha energía. ¿Sabes cómo le hacemos los locutores para agarrar energía? Ponemos a brincar antes de grabar. Se desarma mi tripié. Probablemente lo voy a dejar aquí, no sé cómo lo vamos a poner. 90 minutos. Una Catarina verde. ¿Dinero? Por favor, que sí pase. Una Catarina verde, es como Ladybug, pero con una transformación especial. Las aventuras de Ladybug. El duende verde. Dale, vamos a poner aquí a nuestra amiga Catarina verde. Bájate, hija, copo la tela. Ahora viene la parte divertida, que vas a conectar toda la instalación eléctrica aquí. Y los focos acá. Y todo para que ustedes lo vean bonito, chido. Ya saben. ¿Qué? Estoy hablando con ellos. Y la luz ya no tendría que verse acá. Tiene que ser hacia enfrente, así. Pues es que sí. No se ve la cara. Y así es, amigos, lo que tenemos aquí atrás es el tercer acto de Marvel. Loki nos lo prestó. Fue difícil, pero lo Pero no es conseguimos. posible. Y pues así quedó el set, miren. Tenemos el teléfono donde vamos a contestar las llamadas. Tenemos nuestra bola de cristal. Cambia de color. Logramos que la iluminación nos diera sombras naranjas y púrpuras gracias a la luz púrpura y a la luz naranja. Sí, esta cosita es una sombra, miren, enorme. Y ya pusimos acá algunos adornos bonitos. Pusimos arañas. Como ven, ya estamos prevenidos para empezar a grabar esta fogata virtual. A ver cómo nos sale. Dicen que las historias que estás escuchando en este momento no solo son cuentos, sino advertencias. Eso es, pues si te cuento, 3, 2. Esto es Vas y Te Cuento y perdón. Ya, cabrón, hable bien. 2. Esto es Vas y Te Cuento y esta noche no estás solo.
Bienvenidos a la fogata virtual. Ahí le pongo logotipo, todo bonito, bla, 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 distribución A. Pausa para comer. Miren nada más esta monstruosidad. Vean esto, o sea, literalmente son como dos. Ve, hasta la botella de agua se ve chiquita del tacón. Una mano de Luis se ve chiquita, mira. Una mano de Luis se ve chiquita. Pon tu mano aquí. Ve, ni siquiera logramos completar el. Ve que es espacio. Te juro que pensé que me iba a acabar la mitad. Voy aquí. Si acaso me comeré esto que está acá, vamos a llevar porque no lo voy a terminar. No pude. Pensé que era más pequeño. Creo que exageré un poco. Estaba paralizado, con mucho miedo y no me podía mover. Enfrente de mí estaba una criatura demasiado horrible. Es decir, estamos hablando del... Vamos a bailar la cumbia. Vamos a bailar. Ya terminamos de grabar la fogata virtual. Ahora es una lástima porque hay que quitar todo eso. Las luces. Bien, les muestro rápido. Aquí estamos. Miren todo lo que ve ahí. Esperen, esto no lo pueden ver, perdón. Es el gato. Pues espero que les haya gustado un poquito detrás de cámaras. Suscríbanse, denle like, activen la campanita. Miren más cositas. Salud. Nos vemos en el próximo video. Bye.